Camaguga kaloku nina behla entabeni ngesilulu. Inabasicoco sinokintsundwana amagokozela njengelifu lemvula. Namkelekile kwavusilanga kweli khaya lenkcubeko yesintu. Wena who has not subscribed, you are losing out. Subscribe and press notification button ukwenzela ukubana singakushiyi ngasemva nje basincokola nje apha kweli khaya. Nanjengoba nisazi kaloku uba namhlanje ngumgqibelo, usuku apho siye sincokole khona ngezinto ezidla umzi. Ngamanye amaxesha kaloku sidiza amahlelo. Namhlanje sincokola ngombilini okanye lento kuthiwa luvalo. Yintoni ke umbilini? Xa umntu iphendula umbilini uthi kukuziva usoyika okanye loo nto yoba uziva unovalo. Masithi ke singekayi kude sibe nawo umehluko esiwenzayo phakathi kombilini nee-palpitations okanye ukubetha kwentliziyo. Abantu ke bayathanda ukuzidibanisa ezi zinto kuba ii-palpitations nazo zikwenza uzive unalo uvalo. Ii-palpitations ke zona zenziwa zinto ezithile, iyakwazi enye yenziwe zii-hormonal changes kuba iminyaka yomntu ongumama ibhekele phaa. Kuthi kaloku xa kusihla yona i-estrogen kunyuka i-progesterone, umntu abe neza palpitations, abe nokakubila. If uyile ke kwezempilo bakhona amachiza abathile abawukunika wona into enjengoo-Premarin, bakunike ukwenzela uba kubhustwe i-estrogen, ii-palpitations zibe nako ukuhla. Ngelinye ixesha ezi palpitations zenziwa yi-too much caffeine intake kubantu abathanda itofu, icoke, into enjengeegwarana namanye amayeza athile ke anayo icaffeine. Icaffeine ke abantu bawuxela uba inabo ubungozi ngenxa yokwenza zona ezi palpitations. Ninzi ke into xa ungazihoyanga ezi palpitations ehambe ikuphathe. Asithethi ke ngee-palpitations namhlanje, sithetha ngovalo. Njengoba sincokola nje apha kwavusilanga, sifuna uthetha ngeendidi ezine kuphela zovalo. Omnye ke umntu uzawuba nazo ezinye azongezayo, but ezi sizincokolayo zezona zicommon. Eyokuqala, udidi lovalo okanye umbilini, lolu olwenzeka umntu xa eza kuva iindaba ezimbi. Olu valo ke okanye lo mbilini uxhaphake kuba kwaba bantu kuthiwa bamhlophe okanye abantu kuthiwa bayabona. Athi xa kukho loo nto iza kwenzeka umntu abe nalo olo valo limphathe. Uyawuthi ke xa iphelile loo nto yiyo, mhlawumbi evile ukuba le nto ebeyicinga uba iza kwenzeka ide yenzeka. Omnye mhlawumbi unolo valo, uthi xa esiva umphanga uhle laa mbilini okanye olo valo. It means eyona nto ibimenza laa mbilini okanye olaa valo zizo ezi ndaba. Abo bantu ke uzawufumanisa uba imizi emininzi iyathanda uba naye umntu onjalo. Athi umntu kutheni ma ndaske ndaziva ndimbi kwakubi, ndaphantsi, ndanovalo, ndanombilini, nomoya wam wabe rayithi, ikho le nto iza kwenzeka. If uya esibhedlele you'll notice ukuthi omnye umntu uthi xa igqiba ochazelwa iindaba ezimbi ayowa okanye abe nayo loo nto lovalo elimenza ukuba alokhe ablackout. Uye umntu wakhona alaliswe for ixeshana, xa evukayo okanye omnye akhala nje anikwe le nto kuthiwa i-glucose water. Naye ke nawuphi na umntu onalo olu uvalo luncedo kuba sele loo nto ineswekire okanye loo glucose water. Olu ke uvalo lona aluye lulaste ixesha lide. As soon as you know the cause yovalo, uvalo luyaphela. Olwesibini uvalo esithetha ngalo lolu oloyanyaniswa nentakatho. Ukubana ungumntu oziva unolo valo utsho kabuhlungu luthi rhibhoyike, ngenye ixesha ingathi xa ujongajonga ikhona le nto uzayibona. Funeka uyazi uba ngawo lo mzuzu okanye ngalo elo xesha ikhona into ebiza igama lakho kuloo kona. Ingangumntu okukhafula ebhekileni, ingangumntu okubethela ibhekile nje beyibetha le bhekile imdaka ingeyobhekile isisilawo. Ubiza igama lakho ethumela konke okubi kulo elo yeza. Omnye ngumntu uyaphalaza, njebephalaza ukhwaza igama lakho ukwenza laa mgapho njeba yiloo nto imbi imdaka inyekenyeke.
nguwe laa nto. Omnye usemngxunyeni uyaphalaza okanye ufaka loo mayeza, uyakukhwaza kuloo mngxunya kweso siguli. Le nto ikwenze uzive ngawo laa mzuzu unokokoyika, unolovalo, unaloo mbilini. Omnye yenza le nto emlilweni. Ininzi ke indawo othi ukhwazwe kuyo ungumntu. Umntu lo ukhwazayo abe enezo njongo zongakunqweneleli impumelelo. Uyawuthi ke xa unalo olovalo amaxesha amaninzi kuye kuthiwe khawuleza ufumane umntu oza kukunceda, kuba kaloku kuyahlanganiswa, kuyaliwa, nguwe lo uliwayo ngela xesha. Zininzi ke izinto onokwazi ngaloo mzuzu ube uhlanganisa ngazo, into enjengomasicimamlilo. Funeka ukhangele isicimamlilo lapho sincokola khona, yinto nje yohlanganisa. Kodwa yona nto iyakunceda ukuba udibana umntu amayeza, akunika amayeza okuzikhusela, amayeza okubuyisela izinto ebantwini, akunika amayeza okucupha, ukwenzela uba nabani na okubizayo ekhwaza igama lakho into yakhe emdaka ibuyele kuye. Uzawuva ke kuthethwa ngamayeza anjengomayisake obomvu. Uba unayo umayisake uzawukwazi uba ube umenzithu uphunge ngalaa mzuzu ungekadibani nomntu oza kukunceda ngamayeza. Olwesithathu ke, uhlobo lovalo okanye umbilini lwenzeka xa kukho loo mntu umdaka ecaleni kwakho. Uyakwehlela le nto mhlawumbi xa useteksini okanye ebhasini, etrenini, kuloo public transport, uhlele ecala komntu omdaka. Uvuba unombilini, urestless kule ndawo uhleli kuyo, ingasikhude usuke qha akukho ndawo ingenye onoya kuyo. Sometimes usemsebenzini, xa ugqitha ecala komr banibani okanye umiss banibani, umissis banibani, utsho olaa valo ingasikujike ukuba ubombona ephaa esiza down the corridor. Sometimes ke loo mntu ifane nonumber 2. Apha into zayiqaphela yokubana lo mntu ukuba i-consistent into yokuba xa ugqitha ecala kwakho abantu bambona ukuthi uvalo ingangulo mntu ukusebenzisela amayeza, ngelinye ixesha ngumntu nje omdaka, amayeza akhe awazanga kuwe. Xa ungumntu onala mayeza akhe amdaka, in certain instance lo mntu is not even iyeza elimdaka eli ahamba nalo, unesilwane esithile sakhe, ingayiloo nyoka yakhe, ingayiloo mpundulo yakhe, eso silwane nje esimkhuselayo esimdaka. Ngoku sidibana nawe ube ungulo mntu unegazi elikuxelayo xa kukho into emdaka ecala kwakho. Ngelinye ixesha ke bubuwiki bakho obenza ukuba ube vulnerable kwaba bantu basebenzisa wona la mayeza amdaka. It's quite important ke ukuba xa kukho umntu okumila kunje ecaleni kwakho ungayiyeki into yobana uhleli nje unovalo, kuba nje basitshilo ukuba uluvalo lithanda ukwehlela xa usecala kwabani. You must check if lo mntu akazusebenziseli mayeza amdakana. Ukuba kusemsebenzini ingangumntu ofuna unyuka ngawe, ingangumntu ofuna ukukudodobalisa apha emsebenzini ukwenzela ungathandwa, usenophelelwa ngumsebenzi. Yithi ke kuba ungekafiki apha kwavusilanga unikwa izinto zokuzikhusela, khawufuna noba liqwili. Eli qwili ulidibanise nelinye iyeza kula mayeza sithe sathetha ngalo, ingambi lodwa, elinye iyeza elistrongo, ulinqunquthe, ukhwaze uthi ndiphethe into ngenkulu, noba ukhwaze usetoilet, uthi ndiphethe into ngengoyiswayo, uthufele esandleni xa ugqibothetha. Andifuni uthi yithini kuba kaloku iyeza lisetyenziswa nguwe ngokuzithethela. Uthufele esandleni, uhlikihle ubuso, uphinde ubuyele kulaa ndawo bekukho lo mntu ebekusinda, ujonge ukubana akukho nto izawuba bheteranana kule nto yobubumdaka balo mntu. Ukuba awuboni mehluko ichaza uba le nto yalo mntu yinto enamandla, ifuna ke uyimele ngeenyawo. Olwesine ke, uhlobo lovalo luxhaphake kwaba bantu bamhlophe. Njengoba sithethile phaa ngasentla, sathetha ngabantu abamhlophe, umntu abe novalo xa kukho loo nto izawukwenzeka. Aba ngabantu abanobugqirha okanye ubuprofeti, ngabantu abanezihlwele ezifuna ukubasebenzisa ukwenzela babone izinto. Umntu olu uvalo ayizuba lulo oluya elimenza uyika laqaza jongajonge, lolu oluzawuthi xa lufika limtsho ingaske atsho isikhalo. Ixesha elininzi ke abantu balo olu uvalo uzawufumanisa uba umntu uzawuxelela ukubana
iyakwazi uba kwenzeke abe nendawo ezithile ezibuhlungu, ingayintloko ebuhlungu, ingangamadolo, ingangamathambo. Kaloku iya ngokuba esi sihlwele sizileyo kuye besikhala ngantoni. Ukuba ibingumakhulu onomqolo, uyawuthi xa lufika olo valo uzawuva umqolo, okanye ukuba lixhego elithile laliseliqhwalela linamathambo uzawuva lamlenze. Ukuba ixhego lalinomlenze waserayithi oqaqambayo uzawuqaqanjelwa ngulo mlenze, njalo njalo. Asifuni ukuba too prescriptive apha, kodwa what we are saying, lo mntu ufuna ukukusebenzisa laa nto ebenayo izawuthanda uziveza apha kuwe, ihambe nalo olavalo. Njengoba sisitsho, ingaske ukhale kakhulu, ingaske uhlale wedwa uzivalele phaa. Kuye kuthiwe ke ngabanye abantu, khawuzame umlulamo, umgreyithe, umdibanise nobisi, uphunge, ujonge uba aluzuhlana oluvalo. Kanti abanye baye bathi bakhotha umhlabelo omhlophe. Ininzi ke into yalo oluvalo, kuba kaloku lona alunyangeki, awuguli nganto. Ngabantu abafuna ukusebenzisa, siye sithi ke ungayithatha nempepho, uphahle empepheni, okanye ungalayita ikhandlela, depending uba eso sihlwele sisihlwele siluhlobo luni. Ukuba yinto yobuprofeti yenkonzo, iyawufuna ukuba ube nalo elaa khandlela liyelo nelaa khandlela limhlophe, ulayite, uthethe, ucele mabeze kakuhle, mabangezi ngale ndlela beza ngalo. Kuba kaloku ngelinye ixesha uzawuvukwa lolu valo ube ufuna uba wenze i-presentation emsebenzini, okanye kukho loo task efana uyayenza, ifuna uba ube ngumntu with i-full concentration, ikubethe ke ngoku le nto uba ube nolu valo. Abanye ke abantu abaninzi abathandwa lolu valo, apho ifika ibe buhlungu khona le nto yolu valo, izawuvuka ebusuku. Umntu angalali lolu valo, ahlale kude kuse kwale xa sekusile uvalo is gone. Siyakucebisa ke mntana ebhele ukubana khawumfumane umntu ozawukwazi ukuchazela uba kwenzeka ntoni apha ebomini bakho. Ukuba yinto yobuprofeti, ukhangele ezicawe zomoya, ukhawuleze uyisabele. Ukuba yinto yentwaso, ukhangele oogobela abakwazi uthwasisa, bakhawuleze bakuncede. Masingatyatyaduli ke sithi ngosesiyigqibile nto sibe sisaqhubeka sithetha. Siyakucebisa ke wena ungekasubscribe, khawusubscribe ujonge nezinye iividiyo, kuba kaloku ezi vidiyo sizama ukwenza uba zithungelane, into ithungele kwenye, ukwenzela ukubana ulwazi oluninzi ulufumane apha ekhaya. Okwa kaloku nje sizawutsho sithi makube chosi kaloku ubehele, siyacamagusha manyange, camagu.